Ásgeir, ég velkomin. Ég fekk þig lengi að því að mér finnst dálítið tímabært að fara svona ræða stóra samhengið í tengslum við þetta COVID og bara hagkerfið okkar. Hvað hérna, bara svona í grunninn, hvar var hagkerfið statt eins og við þekkjum það áður en COVID byrjaði? Því það voru byrjaðar að koma á hvernig að brotalamir. Já, sko, ég tengi þetta kannski oft til fjármálarhrunsins. Þá var ég nýbyrjaðar í doktorsnámi að skrifa doktorsritgerð. Og þegar það gekk yfir, þá voru allavega margir í kringum mig, ég bjóði útlöndum þá, sem sáu fram á að nú væri kapitalismin að fara að breytast eftir það, því að þarna hefði verið sýnt fram á raun og veru einhvers konar hrun eða fall þeirra hugmyndafræði sem hafði verið í 30-40 ár þá. Ég er svo gamall, ég man eftir þegar Berlínamúrin féll og mótmælin á torginn simneska friðar og í raun og veru sosialismin féll einhvern veginn. Eða kommunismin, skulum við segja. En síðan gerðist það eftir fjármálahrunið að þá fóru hlutinni bara mjög fljótt svona í sama farið fyrir mjög marga. Það hins vegar sko komu minni krísur eftir á, skuldakrísi í Evrópu, það komu alls konar svona minni áföll í framhaldinu sem urðu ekki eins svona stór og glóbal allan heim. En fjármálakerfið lifði þetta af að því það fekk svo svakalega aðstoð frá hinn opinbera eða Seðlabankanum. Einmitt. Það var bara pumpað inn peningum af Seðlabankanum. Við tölum svona efnaðarsreikningin, stærðin á... Ég ekki bara þetta að segja á mannamála að þetta sé orðið svolítið svona vanskapaðu kapitalismi. Jú, sko, hann var haldið á lífi einhvers konar skepnu þannig sem var orðin skottuð og það búið að pumpa svo miklum pening inn í fjármálakerfi síðan þá að það var orðið mjög svona óvíst hvað væri hægt að halda því lengi áfram en það hélt alltaf áfram. Síðan hins vegar komst það ekki allt út í raunhagkerfið eða til fólks og þá sá maður gerast svona mikla andstöðu eins og birtist í kosningunni á Trump og Brexit kosningunni 2016 bæði sem að byggðist á og þetta hefur verið rannsakað núna eftir á byggðist á bara að kjör millistéttarinnar og lægri millistéttarinnar höfðu nánast haldist óbreytt og ekki batnað síðan 1980 eitthvað. Er ekki að vissulega þetta að tala þetta sem svona á hverna grunnforsendu fyrir alls konar hlutin sem er að gerast í heiminum, óeirðum og mótmælum að á endanum er það svolítið þannig að í daldi langan tíma er bara alla tækni framfyrir allt. Þetta er alltaf að skila sig bara í efsta eina eða efstu 5%. Já, og það er búið að sína fram á það núna, Piketty kom með bók 2014 Capital in the 21st Century sem er náttúrulega eða opinn vísun í Marx 200 ára gamla bók, en hann sýni bara fram á það sem að kannski var vitað en með bara empirískum raunrannsóknum að kapitalið errið vex alltaf hraðar en geð sem sagt hagvöxturinn í þjóðfélaginu þannig að sem er bara formúla eða sönnun á því að hinn er ríku vera ríkari að því að þeir sem eiga mikið kapital að þeir fá alltaf meiri vöxt heldur en heildin. Og það er það sem er búið að búa til þetta ríkasta 1%, ríkasta 0,5%, ríkasta 0,1% og valda því síðan að millistéttin og í raun og veru 80% eða 90% eftir hvað maður dregur mörg setja bara eftir. Einmitt. Og þurfa að skuldsetja sig meira, vinna meira sem er algjör andstöðu hugmyndunar hagfræðina að skapa betra líf, tæknuþróunina sem er að gera okkur lífið auðveldara. Það er náttúrulega eitthvað skríti við að sko að venjuleg manneskja sé að vinna jafn longan vinnudag og jafnvel og sömu eða lakari kjörum hlutfallslega eftir að það bara var til internet og eftir að urðu til að þetta er ekki búið að vera að skila sér til venjulegs launafólks. Nei, og náttúrulega þetta er líka alveg þekkt með tæknibreytingar. Þeir taka svolítið langan tíma að verða en svo reyndar geta það gerst hratt og við erum kannski svolítið að sjá það.
ég meina sögulega þegar menn fengu rafmagni þá voru menn ennþá með versmiðuna settar upp eins og þær þurftu að vera þegar menn voru með milluhjól og einhver bönd en svo fatta þeir eru við getum sett þetta upp betur og sama með internetið að það búið að taka voðalega langan tíma að nýta það og það er eiginlega það sem við sjáum gerast núna með kófinu, ég meina ég til sé búin að nota Skype í 20 ár og hérna nota Zoom í 10 ár eða fór að vera þess en núna fyrst eru allir að fara að nota af því að það er einhvern veginn allir þvingar í það ég flutti frá í útlöndum hingað 2013 þá höfðu við verið að kaupa allar vörur og netinu í 5 ár úti en hér var allt kunnegin ekkit byrjaði að menn bara kaupa svo Kína, Alibaba en hérna en þú veist þannig að núna allt í nú þarf að fara að koma svona heimsendingar þjónust að sétta pant á netinu fá það hratt og einmitt þetta hvernig vinnust að kultúrin er að breytast já, ég meina af hverju að þurfa að vera að mæti inn og stimpla sinn það byggir á einhverju hugmynd um að fólk vilji reyna að svíkjast svo bara fá menn hérna þessa veiru og fá að sjá það að fólk getur alveg unnið helmingin að vinnunni heima, mjög margir og það er að setja í gegnum tæknið nýjungar eða ekki nýjungar gamla tækni, þetta setja fullt að hlutum í miklu betra horf þannig að það er í raun og veru sem að COVID gerir eða þessi krepp af veirunni að hún hraðar fullt af breytingum sem að lá fyrir að þyrfti að gera, Já. Alveg eins og umhverfisbreytingunum líka umhverfisbreytingarnar og tæknibreytingarnar eru bara búin að vera hangandi yfir okkur mjög lengi Já. En ekki mikið verið gert að því kerfið Er þetta svolítið bara neyðin kennin eftir konar spinna? Já og bara í krísunni sjá menn að það er hægt að gera öðruvís Já, ég meina að krísan pínir okkur í að gera hluti af því nú bara þarf að gera það Já, og við erum bara að það er mannlegt aðeinlega einhvern veginn að vera bara á móti breytingum vilji ekki breyta því við höfum alltaf gert þetta svona en það er svona hægt núna að draga það fram að við bara verðum að gera það og þá getum við en það krefst þess að við hugsum hlutin upp á nýtt og losum okkur við alls konar gamlar hugmyndi sem við hafa byggst bara á einhverju trú eða hugmyndafræði sem að menn halda sé birtingamynd á raunveruleikanum eins og hvaða hugmyndir? Ég meina grunnurinn að nýfrjálshyggjunni sem er í raun og veru hrunni núna, hún hafði byrjað að hrynja í fjármálahruninu og hún er í raun og veru búið að sýna fram á það núna því að allt viðskiptalífið allan heim varð að fá neyðaraðstoð frá ríkinu hinn opinbera. Að það var búið að vera svo mikil ofurtrú á markaðin, að markaðin myndi leysa allt og það besta væri að ríki myndi létta af öllum reglum gera sem minnst og þá myndi allt leysast á besta veg. Svo kemur það bara í ljós bæði að fullt af umhverfisvandamálum og í núna að það er markaðurinn er mjög góður fyrir mjög margt en hann er ekki eina lausnin og besta lausnin á öllu. Nei, nú má náttúrulega segja kapitalismi heimsins sé búin að vera ríkistyrtur í dálítið langan tíma en ekki erum við að fara aftur í einhvers konar gamla tegunda kommunisma, þannig að hvað er það sem getur tekið við? Ja, núna erum við bara að búa til nýjan heim. Við lifum á svona myndaskilum skiptum sem að er mjög óþægileg fyrir mjög marga sem að finnst óvissan óþægileg. En sko veiróvissan sem að klárast einhver tíman á næsta ári að þar næsta ári þegar verður búið að finna líf að hún mun halda áfram í efnaðslegri óviss og umbreytingarferli mun lengur og afleðingarnar verða erfiðar og lengur. Þetta byggir í raun og veru á gamalli hugmynd sem að er bara einföld hagfræði hugmynd um hinn ekonómiska mann sem er grundvöllurinn á öllum hagfræði módelum að það sé svona hérna, hinn hagræni maður sem er ofur skynsamur, veit nánast allt, er latur og vill græða sem mest. Okay. Og svo mótelerar heiminn að allir séu að haga sér svona og setur upp kerfin með við þetta. En við vitum að fólk er ekki svona Einmitt. Og fólk haga sér ekki svona. Og við höfum séð það
á fjármálamörkuðum oft að, að, að það er alls konar sálfræði og hóphegðun og, og alveg eins og að við vitum alveg að það að setja bónus til að fá fólk til að gera eitthvað meira virkar mjög illa nema fyrir svona mjög einföld störf, svona einhverja akkordsvinnu að flagga fisk, þá getur það virkað ágætlega, en til dæmis ef þú ætlar að láta hópa fólki leysa flókin vandamál, að þá það bara eyðileggjandi að vera að setja einhvers konar einstaklingspeninga verðlaun, en samt byggjum við kerfið upp á því að það sé rosalega mikilvægt að láta forstjóra í stórum fyrirtækjum eða, eða hérna, treytirana á, á fjármála viðskipt. En af hverju, en ef ég myndi nú spyrja móti, af hverju ætti það ekki að vera hvatning til að gera hlutina betur og fá bónus fyrir að því að ef þú ert að leysa flókin vandamál þetta er bara búið að sína fram á með sálfræðirannsóknum sko, að, að þá trublar það. Annarkvort fer, þá vinnur fólk ekki saman það drepur niður hugmyndaauðgina að finna snjalla lausnir það er eyðileggjandi því menn fara að keppa við hvort annan og fólk metur líka margt annað heldur en peninga En nú myndi einhver samt segja að það væri ákveðin drifkraftur til að gera hlutina betur að fá fjárhagslegan ávinning af því að ef þú gerir X vel þá færðu meira að borga. Já, já, og þetta er svona trú og hugmyndafræði sem búið að innprenta í svona 40 ár en það eru til mannfræðirannsóknir sem sýna fram á að, að við lifðum af sem, sem tegund af því að við gátum sett okkur í spor annara og við vildum minna saman frekar heldur en að murka lífið úr hinnum eða sigra hinn. Við erum samfélagsverur og þannig höfum við náð fram mestri af framþróunni, alveg eins og þér talin trúum að, að rosalega mikið nýsköpun verði til að því frumkvölar þurfa að starta fyrirtæki og fá rosalega gróða út úr því, en það er líka búið að sýna fram á það Mariana Mazzucato til dæmis að eiginlega öll tækni þróun undanfarna áratuga kemur úr ríkistyrtum rannsóknum allir tæknihlutinir í iPhone-inu þínum eru meir og minna upphaflega hanna er annarkvort fyrir ameríska herinn eins og GPS eða snertiskjárin eða örgjörvanni þetta er allt upphaflega þróað fyrir pening sem kemur úr opinberum sjóðum og síðan er það tekið og nýtt og sett á markað til að selja þannig að, að það að, að finna upp á nýjum hlutum gerist alveg að mikið þegar þú ert í baði eða þegar þú ert út að hlaupa heldur en þegar þú situr inn á skrifstu og einhver er að veifa fyrir fram að þú fær rosla mikinn bónus ef þú færð rosla góða hugmynd núna það, það er bara já, já. En að því svona í í bara stóru myndinni að þá hefur maður einhvern veginn, þú veist, það sagt stundum að hérna, ef maður er ekki ákveðin tegunda sósialista eða kommunista þegar maður er ungur þá vanti mann hjartað en ef maður er ekki ákveðin tegunda kapitalisma þegar maður er orðinn gamall, þá vanti mann heilan en þetta er að verða dálítið svona gamaldags hugmyndir af því að við erum einmitt eins og segir alltaf var ákveðin hugmyndafræði á sínu tímabili svona einhvers konar kommúnismi þar sem allir eiga að vera jafnir yfir í að við búum til þessa nýfrjálshyggju sem er svolítið byggð á svona fallegri hugmyndum kapitalisma sem að þeir sem gera vel, þeir geti þénað meira og þeir séu síðan þannig innrættir að þeir láti kannski hluta af auðafjónum sínum fara niður í neðri hluta samfélagsins. Og það er löngu búið að afsanna þessa trickle down theory að það er hrein í einhverju brauðmólar og það við sjáum þetta bara með því að greina fjármálakerfið að út frá þessum empirísku greiningum Piketty's að þeir safnast bara þessir peningar safnast bara í einhverju sjóði sem að fljóta hérna milli Panama og annarra eyja nýtast samfélaginu ekki neitt. En hverju myndirðu svara því? Ég var að hlusta á viðtalinn daginn þar sem ég heyrði hérna fjárfesti útskýri þetta mjög vel. Hann sagði sko í raun viljum við og erum flest þannig að við erum
rosalega miklu sósialistar þegar við erum inn á okkar eigin heimili eða með vinum okkar. Mm. Eftir því sem að mengi stækkar því meiri kapitalistar verðum við. Ef þið langar ennþá að vera rosalega mikill sósialisti í stóra menginu, þá skilurðu bara útidyrnaðinir eftir og opnar og býður öllum inn í hús og þeir með að bara taka það sem þið vilja, skilurðu, sem enginn gerir. Mm. Þannig að erum við ekki öll einhvern veginn þannig að við erum bæði sósialistar og kapitalistar ef ég nota þessi svona Jú, þú varst með Kára hérna hjá þér í viðtali sá ég. Sko, þetta er aftur held ég, þetta birtist mjög vel núna. Mm-hmm. Þetta afhjúpast í kófinu. Ég meina, lyfjafyrirtækin eru að fara að vinna saman. Díkot er búið að gera hér alls konar vinnu. Þeir fá aðgang að einhverjum gognum, náttúrulega, en gef okkur hérna einhverja skimani sem við höfum ekki haft efna á að byggja upp og borga fyrir. Ég meina, Google gefur þeir alltaf þjónustu nógjöfis að því þú gefur þeim öll gognin. Þannig að það er bara, sko, einhvers konar þróun sem að sko var byrjuð löngu fyrir COVID. Það var gefið út af Business Roundtable í Amerikus forstjórum stærstu fyrirtækjum þar fyrra haust að það væri rámt þessi hugmyndum að fyrirtæki ættu bara einblín á að hámarka hagnað og þeir voru bæði út af umhverfisvánni og samfélagsábyrgð búnir að hérna minka áhersluna á hámörkun hagnar það var 50 ára ammæli fyrir 3 dögum á hræðilegri grein sem Milton Friedman skrifaði í New York Times og er mest lesna grein í New York Times og mest hérna síteraða greinin um að samfélagsábyrð fyrirtækja snúist um að hámarka hagnað þetta er notað í kennslu í viðskiptasiðfræði og sko þetta er í raun og hugmyndafræðin sem er búið að vera við líði en við sjáum það bara núna að núna þurfa öll fyrirtæki meir og minna að fá hjálp frá ríkinu og engin annar getur hjálpað þeim. Já. Ég meina þetta er náttúrulega verða í mitt þetta er að verða þetta svo ég sletti exposaðist þarna 2008 en ennþá meira núna að ef þú ert svaka kapitalískur en þú þarft alltaf axlabönd og belti frá ríkinu þá er þetta náttúrulega orðið mjög beyglaðu kapitalismi. Já og þetta var komið alveg fram fyrir hrun en verður bara skýrar núna í hruninu. Ég meina ég tók viðtöl við 60 bankamenn fyrir ritgerðina mína hana 2008 til 2010. Þá sögðu mér bankastjórar í Skandinavíu þegar ég spurði það þetta er ekki tilgangur bankans að hámarka hagna og þau sögðu nei, tilgangur bankans er að lifa af. Ok. Þetta voru bankar sem hefðu ekki þurft ríkisaðstóð og fóru ekki á hausinn í fjármálarhruninu. Voru með örfáum bönkum í allri Evrópu sem gátu fundað sig í dólar, gátu haft aðgang að dólar sem er mikilvægt fyrir banka í Evrópu líka. Mm-hmm. Þarna var allt fjármálakerfi heimsins alveg á nippunni, alveg að fara að falla. Það voru 12 af 13 stærstu fjármálafyrirtækjum Bandaríkjanna örfáum klukkustundum frá því að fara á hausinn í september 2008. Menn er svo fljótur að gleyma þessu. Sko. Þetta afhjúpaði alveg kerfið sem var komið að þrótum. Alveg eins og umhverfisváin afhjúpaði kapitalska kerfið var að ganga af jörðinni döðri. Mm-hmm. Að því menn voru búin að létta af kröfum, ekki taka neitt greitt fyrir aðganga auðlindum með allt og lítið, ekki skattleggja nógu mikið mengun. Þannig að menn náttúrulega óðu bara uppi og getur einhver spáð fyrir af því þetta er náttúrulega vissuleiti svona eins og eitthvað svona dýr sem enginn stýrir bara efnahagur heimsins en síðan er hægt að reyna fíkt í því með alls konar leiðum getur einhver spáð fyrir því hvað það er sem tekur við af því síðan náttúrulega bætist núna við það sem er kannski ekki komið 2008 hvað algoritmannir og það er orðið öflugt líka þannig að þetta er vissuleiti þannig að það er bara takmarka hvað við getum stjórnað þessu mikið já sko við megum samt ekki gleyma þetta byggist allt á mannanna verkum og við getum alveg breytt kerfinu, helling þó að sé mikil tregða við það og það þarf kannski ákveðið hugrekki pólitískt hugrekki, það þarf hugmynd auðviki en það er augljóst af aðgerðunum til dæmi sem að
Evrópusambandið er að gera núna til að bregðast við vonni af verunni sem eru allt öðruvísin aðgerðina sem gerðu 2010 og til 12 þegar var skuldakrísan í Evrópu og menn held að Evrópa væri að losna upp og að evran væri að brotna og allt mögulegt og þá gerðu menn ákveðin mistök þvinguðu til dæmis suður evrópsk ríki í niðurskurð og og búið að segja upp þriðjungi lækna og í Grikklandi og þeir áttu að segja upp ennþá fleiri læknum til að lækka skulda hlutfall ríkisins og það minkaði bara kakan og allt ungt fólk í Grikklandi flutti til London eða einhvert annað og fór að vinna þar. Þannig að sko núna erum menn að gera algjörlega aðra hluti á bara minnin áratugur, erum menn búin að skipta um hagfræðilega hugsun og það er hvað er menn að gera núna í Evrópusambandinu? Þar á að setja núna í fyrsta sinn til dæmis styrki en ekki bara lán. Og það á að styrki til bæði landana sem eru í mestum vanda og það er verið að veita styrki til fyrirtæki, það er verið að veita styrki til fólks, lista fólks og hérna það er verið að skilir það að þessi aðstoð sem er gífurlega stór ég ætla ekki að tilja upp tölunar það var aldrei verið sett út svona mikill peningur það er miklu meira búið að setja út núna á þessum örfá mánuðum síðan veiran byrjaði, heldur hún á tveimur árunum eftir fjármálahrunið 2008 skuldirnar orðna meira en eftir seinni heimsstyrjöld. Hvað getur þetta haldið lengi áfram? Þetta getur haldið áfram eins lengi og við þurfum af því að ríkin prenta pening og hagkerfið já, þannig er þetta aftur með gamla hugmynd þá heldur þú að verður prentað pening þá kemur verðbólga og við munum öll bara enn upp hagkerfið er stopp okay. og þá er bara hola sem að verður engin verðbólga þó ríkið prenti pening til að setja í þá holu til að halda lífi ekki í fjármálakerfinu heldur í raunhagkerfinu. Já. Þannig að þú ert svolítið að segja að ríki eigi núna að pumpa peningum út. Þau eru að gera það. Já. Og öll ríki um allan heim já, en, sem afhjúpar kerfið. En þá kem ég aftur á Íslandi. Já. Ég hef verið á þeirri skoðun að Ísland sé ekki að pumpa nægum peningum út í hagkerfið. Ertu sammála því? Já, ég hérna sit í fjármálaráði þannig ég vil ekki skipta mér beint af íslenskum hérna fjármálum en þú sérð það augljóslega þú ber saman Ísland við önnur lönd. Að við erum að gera minna. Já, en við vorum í mjög góðri stöðu með við önnur lönd. Við vorum með 30% skuldir og meðan að Evrópa var komin langt yfir 60%, heimurinn er núna komist í 100%, skulda hlutfallið af landsframleiðslunni. Við hins vegar hef ég bent á í þessu sambandi og í fyrir álutum sem fjármálaráðið hefur skrifað, að jafnvel eftir síðasta hrun, að þá voru við með kannski 30-40% skuldir, Grikkir voru með 120% skuldir, þeir voru með þrefalt meira á skuldum einu við, eða fjórfalt meira einu við. Þeir voru samt að borga minna á mánuði eða ári í afborganir af þessum skuldum, heldur við. Af hverju? Að því við vorum með fjórfaltari vexti, heldur Grikkir. Þannig að það er lykilatriði í þessu núna og þess vegna eru vextir út allan heim, komnir, þeir voru búin að vera nálagt núlinu, meir og minna, síðan í fjármálahruninu út allan heim en þeir voru búin að vera mjög háir hér þeir eru búin að lækka vexti Seðlabankans úr 4% í 1% Einmitt. Og þess vegna er fjóru sinnum meiri skuldir jafn mikið í afborgun svona ef maður einfaldar þetta fyrir sjónvarpsvita þannig að það er það sem að er lausnin út úr þessu til þess að fólk þurfum ekki að hafa áhyggjur af þessum gífurlegu hérna, skuldum sem aðveysar er meiri hljótast við munum borga þetta hægt og rólega á mjög löngum tíma og ef að við vöxum ef við getum búið til nýtt hagkerfi eftir þetta sem að vex á heilbrigðanhátt vex ekki með því að brenna upp jörðina heldur vex á heilbrigðanhátt ef að það vex um 2% og vextin er af skuldunum er 1% þá bara smátt og smátt komust við út úr kostnaðinum af þessari krísu án þess að þurfa að fara segja upp læknum eða loka leikhúsinu að því við þurfum að spara svo mikið til að borga tilbaka skuldina. Þannig að þetta eru öllönd allan heima að gera núna. Einmitt. Hvað með bara eins og hérna að því nú finnst manni bæði Seðlabankastjóri og ríkisstjórnin tala svolítið eins og við séum bara við höfum staðið mjög vel að vígi og við séum núna bara eiga mjög vel við þetta.
og það er svona það er ekki verið að við getum orðað þannig að það er allan ekki verið að búa mannskapinn undir að það sé eitthvað svaka högg í vændum. Nei, það sem er náttúrulega kannski nýtt fyrir okkur er atvinnuleysið. Það hefur verið vandamál út í heimi. Meira atvinnuleysi í Evrópu meira heldur en Ameríku eftir síðasta hrun og þar til núna. Núna við höfum eiginlega aldrei verið með neitt atvinnuleysi á ráði. Nókvæmlega. Og við höfum verið að flytja inn bara mjög mikið af vinnuafli eins og það kallað til þess að byggja upp túristabóluna okkar. Og til að vinna í inn líka þannig að núna erum við er ég hrættur í fyrsta sinn farin að sjá fram á mjög mikið atvinnuleysi og mögulega í lengri tíma en áður en vonandi ekki vonandi tekst að en það væri alveg nýr veruleiki fyrir okkur. Já. Hvað með þá þessa ákvörðun af því að ég mist svolítið búið að tala af léttúð hagfræðilega þessa ákvörðun að breyta heima smitgátinni í sóttkví sem þýtti það bara ég er búin að tala við tvo hóteleigendur sem sögðu það var bara businessin var bara á leiðin upp aftur. Hótelið var fullt svo bara einum degi tómt aftur. Og mér svolítið talað ferðamannaiðnaðinn eins og hann tengist ekki öðru sem að gerast á Íslandi. Þar að segja hann náttúrulega eins og Kóngulóa vefur í þessu öllu saman, hvort sem eru veitingastaðir, prentsmiðjur, hótel, þetta er allt tengt ferðamannaiðnaðinum á einhvern hátt, þannig að er ekki dóldil hætt á afleiðingum ef að hann er bara einhvern veginn, við erum bara búin að taka ákvörðun að setja hann alveg í salt. Nú er ég ekki hérna veirufræðingur og ég öfunda ekki stjórnmálamennina sem þurfum að taka ákvörðun þetta. Hvað ég gera. Hins vegar er alveg ljóst að ferðaiðnaðurinn á Íslandi var komin í heilmikinn vanda áður en að COVID kom. Þetta var eins og okkur hætti svolítið til að fara í bólur og gera kannski svolítið og mikið í uppsveiflunni og þá þurfum við eins og við lendum svolítið oft í að krassa. Þetta snýst svona einhvers konar hugsunarhátt líka að kannski sé betra að vaxa hægar og rólegar og stöðuvar heldur en að vera alltaf í þessu búmi og börsti. Og það var... Það breytir því ekki að mjög vel rekin fyrirtæki í ferðamanniðina sem hafa kannski verið að vaxa rétt og vel já. Þau eru bara, það er bara engin business nút og þessar einu ákvörðun það fara allir í vandræði allan heim ferðaðinn allan heim og það veit engin í raunum veru hvort að ferðaðinnarinn fari aftur í fyrra horfið að hvort hann verði allt öðruvísi hvort að við ferðumst minna hvort við ferðumst mögulega lengur. Á sjaldnar og lengur þetta getur komið vel út fyrir okkur hér á landi sérstaklega ef að fólk verði lengi hrætt við að fara á fjölmennastað og stórborgir og svona þannig að þú veist, þetta er bara möguleikin sem að felst í breytingunum sem að við þurfum þá að passa okkur að vera ekki að halda lífi í einhverju sem er úrelt eða að halda áfram með einhvað sem að gekk rosa vel heldur þurfum við bara að aðlaða okkur að þessum nýja og breyta heimi. Einmitt. Og það kostar alls konar óþægindi og kapitalismin byggist á því að hérna, fyrirtæki sem ganga vel græði og fyrirtæki sem ganga illa fara á hausinn. Núna er hérna, allan heim verið að ríkistyrkja fyrirtæki svo þau fara ekki á hausinn að því það verið að berga störfum og passa að hérna. En það var það sem ég var að nefna á hann með að skilirðingin á peningunum sem koma eins og Evrópusambandinu er að það verður að fara í grænvæðingu og tækniumbreytingu og samhlega erum enn að endur hugsa algjörlega hvernig er skattlagt fyrir tæknifyrirtækin sem og alþjóðlegu stórfyrirtækin sem hafa sloppið meir og minna við skattlagningu útráð þessari gömlu hugmyndafræði að það er að gera sem minnst af hendur ríkisins og þau hafa verið bara flutt höfuðstöðar sínar eða rukkunina í skattaskjóli eða í lágskatta umhverfi. Evrópusambandið er að taka mjög hart á þessu núna að setja skattlagninguna á þar sem að salan verður og fyrirtækin er að taka vel á móti þessu líka því þau vilja náttúrulega lifa í sátt við umhverfið en ekki vera álitin einhverjir hérna hrægammar sem fljúi burtu með allan því þau sjá að fólk er að verða upplýstara og velur sér. En mér er svo áhugavert af því að fyrir svona leikmann eins og mig
að þegar maður er að tala peninga og við talum þetta með að ef að prenta meira peningum þá lítur það að þýða að hver peningu verður minna virði þannig að það verða gjaldfellan. En þú segir samt að það sé hægt að bara hendi í þessa holu með því að prenta peninga. Hvernig er þá ef við verðum að tala peninga almennt með, sko, ef ég segi að peningur er bara eitthvað sem að sörkjuleita, svo ég sletti, hann er í umferð, er þá ekki dálítið alvarlegt fyrir hagkerfið þegar þeir eru komin þessi skattaskjól og þetta dót þar sem er bara verið að einhvern veginn að taka eitthvað sem á að vera í hringrás og taka það út úr hringrásinni? Jú, og það er aftur grunnurinn að þessum vanda sem við var fyrirliggjandi áður en COVID kom, en síðan COVID birtir enn skýrar. Fyrsta lagi, peningar er það sem heitir social construct. Það er hugmynd sem við búum til og það er Akkurat. Ekki hlutur eins og kartafla sem Akkurat. Er framboð eftirspurn á kartöflum samkvæmt módelunum á að stýra verðinu upp og niður. Það er búið að verða svo mikil breyting á hugmyndum um rekstur Seðlabanka síðustu 10 ár. Það er búið að fjórfalda efnarsæningi þeirra frá síðastrunni nú er búið að 7-9 falda það í heiminum, þannig að þeir sem að trúa þessari kenningu sem þú var að lýsa ætti að vera alveg ekki sofa á nóttunni yfir hræðslu yfir óða verðbólgu sem var að koma út af öllu þessu aukna peningamagni umferð. Það er hins vegar búið að vera vandamál síðustu 10 ár að það er engin verðbólga. Hugmyndin um verðbólguna á hvaðan hún komi er frá 1970 og þá var búið til þetta kerfi sjálfstæði Seðlabanka og þeir stýri vöxtunum af því að menn trúðu því að vextinir gætu stýrt framboð eftirspurn á peningum þar sé að þú lækkar verðið að þá verði hérna eins og búið að vera frá fjármálahruni vextinir lækka nánast niður nulla því þá eiga fyrirtækin að taka ódýra peninga láni og byggja nýja verksmiðju en það hefur ekki gerst núna í 10 ár. Einmitt. En menn geta ákveðið að halda áfram að trúa á hugmyndina sko, að það er hljóti samt að gera en þetta er eins og það sem Keynes gamli kallaði pushing on a string sko. Ef þú ert með belju í bandi og þú getur ekki ítt henni áfram með því að íta bandinu sko. Þú lækkar vextina og það gerist ekki neitt Einmitt. Þetta er búið að vera vandin undanfari önnur hagfræði hugmynd um Phillips-kurvan, þar að segja að þú þurfir að velja á milli þess að annarkvort atvinnuleysi eða verðbólga. Það er bara búið að sanna núna, Phillips-kurvan er flöt. Okay. Þar að segja að menn sem sagt hafa talað trade-off skiptið hann á milli. En núna er bara búið að vera lítil verðbólga og lítið atvinnuleysi undanfarin sem er bara á móti kenningunni og þetta er hérna þarna erum við komnir í rosa djúpa pælingar sem er einmitt bara þetta hagfræði sem fræðigrein sko. Að það er ekki hægt að tækla hann eins og eðlisfræði nei, hún vildi reyna að verða meira vísindaleg með því að setja allt inn í útreiknanleg líkun og þess vegna byggum enn til hugmyndina hérna economical man sem þetta, um hagmennið þannig að það vantar ég að byrja inn í þessa teóriur bara breytileikan í fólki og svona unpredictability og alls konar dót. Já, og hagfræði upphaflega er political economy. Hagfræði er upphaflega og hún er ennþá náttúrulega félagsvísindagrein, þannig hún er ekki raunvísindagrein. Þannig að það er ekki hægt að telja fiðrildin og sjá hvernig þau flúum eða hvernig þau dreifast af því að fólkið hagar sér ekki eins og fiðrildi og þau slöfum bara stundum öll í eitt hotnið eða hætta öll að ferðast eða versla eða gera ekki það sem líkanið reiknar með. Já. Fyrirtækin áttu að taka meiri lán þegar vextinir voru svo lágir en fyrirtækin ákvaða frekar að borga niður skuldina sínar eftir síðasta fjármálaárun sem stjórnendunni fólkisinstuna heldur en að fara byggja nýja verksmiðjur. Þannig að þú veist þetta er bara rosalega mikil umbreyting í kenningakerfinu og það er rosa erfitt þegar 100,000 hagfræðinga út allt kerfið búin að skrifa doktorsritgerðir hvernig hérna þú getir breytt vöxtunum og þá muni þetta gerast og módel er það, svo bara sýnir raunveruleikin fram á að það virkar ekki og hvað er þá að gera? Það er svona... En þú komst inn á rosalega áhugaverðan punkt á hann peningar eru social construct þá erum við komin í aðra rosalega djúpa spurningu, hvað eru peningar? Og ég velti þessu mikið fyrir mér á tímabili og þá hugsaði með mér mitt peningar eru ekki verðmæti, peningar eru mælieining á verðmætum. Mælieining sem við komum okkur saman um. En við tölum rosalega oft peninga eins og þeir séu verðmæti en ekki mælieining. Já. Og sko
það er stundum talað svona hefbundið svona þrjú hlutverk peninga að það sé hérna þar ég að þýða þetta á íslensku að það er sko mælieiningin fyrir unit of account sem þetta mælieiningin og það er store of value sem til að geyma verðmæti þú getur geymt peningin á banka og síðan það medium of exchange sem sagt miðillinn til þess að eiga viðskipti þetta eru þessi þrjú svona klassísku hlutverk peningana en hagfræði módelin miðuðu við það að þetta væri hægt að taka þetta eins og hvern annan hlut með framboð eftirspurn og meira sig fyrir fjármálarsinn að þá voru öll hagfræði módel allra seðlabanka í heiminum sem að litu fram hjá bönkunum og hlutverki peningana í kerfinu af því þeir álitu að þetta væri alltaf flæðandi væri alltaf til staðar en það kom bara í ljós bæði þegar Lehman bankinn fór á hausinn og aftur núna í mars á þessu ári mm-hmm. að það bara frýs kerfið og hvað gera með þá? Þá grípa seðlabankarnir til aðgerða sem þeir hafa aldrei gert áður ég meina bandaríski seðlabankinn fór að kaupa skuldabréf á fyrirtækjum mm-hmm. í vor og sko þeir þurftu að fara að lána alþjóðlega út endurvöktu sem sagt skipti samningalínunnar sínar til 14 seðlabankum allan heim af því að allir fóru meira sig að selja bandarísk ríkisskuldabréf sem á eiga að vera örugasti nánast ígildi peninga af því allir vildu allt í einu freka fá kass, alvöru dollara, heldur en ríkisskuldabréf eða neitt annað og þá hérna þess vegna ég bandaríski seðlabankinn sko prentaði 1 milljón dollar á sekundu síðustu vikurnar í mars bara hérna og sko gerði hluti sem hafa aldrei sést áður og það engin verðbólga það ennþá vandi, stærsti vandin okkar verði hjöðnun sem miklu verri en verðbólga mm-hmm. Af hverju miklu verri? Af því að hún er self-fulfilling hérna hún ef hún byrjar að þá færði í svona negatívan spíral niður á við. Þú getur fengið nýja eldhúsinnréttingu á lægra verði í næsta mánuði. Og hún verður ennþá ódýrari í þarnasta mánuði. Þannig að allir hætta að gera allt og þannig að það verður svona hálfgert stopp en aftur eins og veiran kemur. Ertu þú ekki að lýsa því svolítið að heimurinn sé þeirri stöðu að það þurfa stimmulera allt eins mögulega mikið og hægt er? Núna erum við þannig að staða. Ég að meina það. En svo auðvitað er hægt að gera það of mikið og of lengi. Jú. En kjarnin aftur til að tengja það við hugmyndinum af peningarnir og mælingar og verðmæti. Við þurfum að búa til verðmæti í samfélaginu og þá er hægt að balansera á milli peningamagnið eða og fara að stöðva eða hægja á En er ekki alltaf hættan að þetta er dálítið delayed svo í sletti, svona þetta eru hérna, veit ekki hvað er þetta í íslensku orðið delayed, svona Seinkun, að hérna segjum sem svo það gerist eitthvað að eins og í COVID efnahags áhrifin af einhverju sem gerist í mars eða apríl, þau kom ekkit endilega fram eftir dag eða tvo, þau geta komið fram eftir x marga mánuði og þá er spurning er verið að stimulera kerfið í fyrirbyggjandi og það er náttúrulega stóra erfiða máli núna við alla þessa innspýtingu sem er verið að setja út er það að fara í rétta hluti er það að fara Akkurat. Í gagnlega hluti er það að fara Akkurat. Í að breyta hagkerfinu yfir í að verða grænvætt, í að vera stafrænt í að vera umhverfisvætni, í að vera betra fyrir fólk eða er það bara að fara við halda einhverjum strúktúrum sem voru til væri og voru ekki góðir. Væri ég á villigötum ef við tæki núna bara svona ímynda dæmi, ferðamannaðinnar nú Íslandi, þú ert með eitt mjög velreki fyrirtæki sem vex skynsamlega hægt, svo er annað fyrirtæki sem tekur þátt í bara sveiflunni þegar hún eru upp, skuldsetur sig og stækkar á mjög kannski óskynsaman hátt en er orðið stærra en hitt fyrirtæki þegar að COVID skellur á og af því það er orðið stærra þá á það meiri rétt á ríkisaðstoð og þá er það með lögfræðinga og endurskoðendur sem hitt fyrirtæki kannski ekki með til þess að sé auðveldara fá ríkisaðstoðuna og þá er ríkispeningurinn á endanum að fara í rangt fyrirtæki. Þú veist, þetta er bara klassíst úr gjaldþrótafræðunum líka og ég meina, ég tekið skipasmíðaðina krísuna í Svíþjóð 1980 og eitthvað, það er sem sagt örugu velreknu fjölskyldu hérna fyrirtækin minni skipasmíðastöðanar
fengu ekki aðstoð frá bankanum til að lifa af þegar en hins vegar stóru skipasmiðstöðuna sem voru mest skuldsettar að bankin bjargaði þeim að því að bankin hefði tapað mest ef þær hefði farið á hausinn. Þannig að það náttúrulega vandinn í svona erfileika ástandi. Stóri vandinn líka sem er meira svona kerfislægur er að menn hafa verið að keyra á þessari hugmyndum að fyrirtæki hámarka hagnað, greið út sem mestan arð og þá ertu búin að þinna svo alla stöðpúða í fyrirtækinu. Gamaldags hugmyndum Hvað kallar það stuðpúða? Buffer, sem sagt þú til dæmis hefðbundin svona gamaldags vandverk fjölskyldurreikin fyrirtæki, þau safna upp hagnaði fyrir ára og nota þann okkur til að gera fyrirtæki betra eða eiga smá varaforða til að takast á við erfiður niðursveiflunar En ef að menn hafa keyrt þetta eftir ítrustu hugmyndafræði frjálshyggjunnar þegar að borga þetta allt út til hluthafana, að þá náttúrulega þolir fyrirtæki ekki neitt og þarf að koma á vælandi að fá aðstoð frá hérna ríkissjóði eða fara á hausinn. Og ég meina það munaði nú ekkit miklu held ég hér að einn bankin sem var ekki eigu okkar hafi næstu verið búin að borga út fullt af miljörðum í arð sko, rétt fyrir kóf sko. Þannig að en svo var það bannað eins og ég erum bankum að borga það, þannig að menn þurfa að hafa hérna þennan svona forða fyrir seglu til að komast í gegnum sveiflunar en ekki bara að keyra allt sem, þetta er raun og verið kjarnin sem að miskilningur nýfrjálshyggjunnar byggðist á að hagkvæmni í rekstri líka í opinberum rekstri væri aðalatrið og hérna að því að það sem þú gerir með of mikla áherslu á hagkvæmni að þá minkaru resilience, sem þá minkaru svona seglu eða þrautseyjuna eða þolið og þetta er það sem er að balanserast til baka núna að það er ekki þess að segja að þessi greinans Friedmans frá því fyrir 50 árum að fyrirtæki bara hámark hagnað og ég bara borg og hagnaði til hlutafa viti best hvað að gera við það þá skilur eftir fyrirtæki sem eru bara skeljar og þolikinnitt og þetta er sama og var í raun og verið gert með vinnuaflið þegar lítið á vinnuaflið bara sem svona bara eins og já, ég meina, þrælar voru bara eign og í viðskiptum og það er bara að hérna, ná sem mestu út úr þessu hérna, vinnuafli og svo hérna, henda því bara og taka einn nýtt, þú veist, ef að það er búið að eyðileggja kroppin á því eða láta það vinna sig í einhvers konar til óbóta. Þetta er vanstilling hugmyndinar um stöðu að hagkvæmni af því að ef þú ætlar að hafa vinnuafl sem er náttúrulega bara fólk sem að vinnur sína vel að þetta vissu menn í iðnbyltingunni og iðnjöfrar byggðu tívólíkarða til þess að versmiðu fólki gæti farið með börnin sínum helgar í menna menn, sko veist er ekki að gera það bara góðmennsku heldur það er bara skynsemi og við vorum einu sinni með 7 daga vinnuviku við vorum einu sinni með 6 daga vinnuviku og svo fórum við 5 daga vinnuviku og við erum búin að stopp þar núna svolítið lengi og 40 tíma sem einhver ákvað Mér langaði einmitt svolítið að tala um það við síðan líka sko, þetta með hérna, hvað það er liðin ótrúlega langu tími og ótrúlega mikla tækni framfæri en við erum ennþá í þessu hérna, en það er kannski ekki gott dæmi af því að VAR fór síðan á hausinn en þetta með starfsfólki það sem ég hugsaði strax þegar að þeir eru að fara að eitthvað var verið að gera rétt í fyrirtækinu þegar maður hafði tilfinninguna ef útstreymi peningana hefði ekki verið svona mikið þetta hefði verið öðruvísi rekstur að starfsfólki virtist bara vera svo ánægt og í liði með þeim sem ráku fyrirtæki að það hefði bara verið tilbúið að vinna þarna áfram eða hefði þurft í ákveðin tíma á lægra kaup og það hlýtur að vera mikið svo ég sletti valjú í að vera mitt með starfsfólk sem er ekki bara vinnuafl það er investor að því að það er að taka þátt í einhverju sem það vill taka þátt í og því líður vel í vinnunni og það er náttúrulega bara ákveðin tegunda fjárfestingu sko. Já, og sérstaklega í þekkingarhagkerfinu og ég þekki ekki
nóg mikið til í þessum tiltekna fyrirtæki sem þú nefnir en sem sagt, það er alþekkt og það tengist saman og ég var að segja á hann með að peningalegu bónus er ekki endilega allt sem drífur fólk áfram. Það getur vel verið í kjarasamningu vilji fólk frekar frá lengri frítíma heldur en hérna einhverja prósent og hækkun og laun. Aukna atvinnuleysi getur verið skynsamlegt að minnka vinnuvikuna, þannig að fleiri fá vinnu þetta hefur verið gert í Evrópu það er alls konar leiði sem þarf að hugsa upp líka bara nota tæknina til að vinna betra því að við náttúrulega verðum að fá aukna framleiðinni, við getum alveg fengið aukna framleiðinni með tækni og með því að vera snjallari en með því að vinna mögulega styttra. En ég er ekki einhver rosaleg skekki í emitt að ég held að ég sé að fara rétt með að það hafa verið frönsku byltingunni fyrir einhverju 200 og þar sem að vera að tala 8 tíma vinnudag, 8 tíma frí, 8 tíma svefn og einmitt 40 stundir og svo erum við árið 2020 með allar þessar tækniframfarir og við erum stödd á sama stað. Það hlýtur að vera eitthvað furðulegt við það. Ég, það er að því að kerfið er byggt upp þannig og þessi 40 ára, 50 ára nýfrælsíki hugmynd leiðir til þess að kapital eigendurnir fá meira af kökunni og vinnuaflið eða hérna verkalíðurinn eða fólki í landinu eða þegnanir, hvað sem við viljum kalla hefur verið að fá minna og þetta er að breytast núna þetta er að þú búin að tala svolítið nýfrálshyggjuna ef við segjum nú að hún sé svona vissuleiti kannski að komast á einhvers konar endastöð hvað tekur við? Það er alls konar möguleikar, mjög spennandi ég meina það sem er augljóst er að það getur ekki haldið áfram eins og þetta hefur verið þar að segja að einhverir ólíkarkar eða einhverir hérna ofurríkir fáir einstaklingar eigi hérna hvað maður að segja, aðganginn af öllum auðlindunum og eigi alla róbótana sem vinna úr auðlindunum og borgi síðan nánast engan skatt af því það er kerfi sem er hérna, fallið sjálft sig það sem að lá fyrir áður en COVID sýnir ennþá betur er að markaðurinn sem er góður og markaðskerfi ég alls ekki að tala á móti markaðskerfinu eða kapitalismi. Ég ætlaði einmitt að segja það var svolítið svona, við festum svo mikið í þessum hugtökum ef maður tala gegn nýfrálshyggju þá er einhvern veginn eins og maður sé einhver rosa vinstri sinni já, og nei, komur, ég skil alveg hvort það fara. Ég veit ekki hérna, hvar, ég held að sá skali líka hægri vinstri sinni svolítið úreldur það er meira hverjir eru opnir fyrir umheiminum og hverjir eru innilokunar sinnar er annars konar leið en þarna sko, kapitalismin er kerfi sem að er í þróun alveg eins og Evrópusambandi er hugmynd sem er í stöðru þróun, hún er ekki statísk hún er ekki föst, en nýfrálshyggjan er eitt hugmyndakerfi sem að eins og kommunisminn einhvern veginn bara komst út í skell og fjall og svo þarf eitthvað að koma í framhaldinu og núna sko en maður vill einfalda þetta sko, það var bíómynd sem að hérna Wall Street sem kom út þegar ég var unglingur 1987 með hérna Charlie Sheen og, já, og hérna, og það Oliver Stone er sko leikstjórinn og þetta átti að vera hérna gagnrýnin mynd, sem sagt fjármálamarkaðin Wall Street en hún varða hálfgjörðu kolti Gordon Gekko og sem var með þessa kenningu sem er svolítið sama og greinin eftir Friedman í New York Times greed is good, græðikin er góð sko einmitt. Og svo kom hérna 2010 kom framhaldsmynd hérna gerð og það nú fyndi að rifið upp það því að hann var að endurskipuleggja flugfélög sem voru í rekstrarvanda en hérna látum það liggja milli hluta að svo í framhaldsmyndi sem kom eftir fjármálahrunið sem heitir hérna bara Wall Street Money Never Sleeps ef ég man rétt að þá er hann að koma út úr fangelsi Gordon Gekko sko og kemur og heldur fyrirlestur í hérna einhverjum fínum háskóla og segir sko ég sagði að græðgin væri góð en núna er hún líka lögleg. Einmitt. Og sko þetta er raun og veru birti fjármálahrunið og það sem hélt áfram eftir það og hérna Panamaskjölin, láskatta Þetta er alveg úreldinguna á þessu vinstri hægri því að
miðan við það sem ég best veit að þá voru það nú svona einhvers konar Bill Clinton og Tony Blair og einhverur svona vinstri sinnaði menn sem voru að henda öllu þessu regluverki út gluggann sko. Algjörlega og þess vegna er pólitíkin í svona mikilli krísu núna. Einmitt. Af því að bæði hægri og vinstri gamla fóru í þessa þessa átt og leið og að það að skera niður hið opinbera væri bara markmið alls og hérna og núna erum við bara komin á þann punkt að sko græðgin er dauð sko. Hérna, það er nýjasta bókin sem ég er að lesa hérna, sem heitir það bara Grítistett og það er sko ef að kerfinu verður haldið áfram núna eins og það hefur verið gert að þá er ég og ég er ekki að finna það upp þetta er úr því sem ég hef verið að lesa að þá er sko lýðræðið bara í mjög mikilli hættu á næstu 10 árum ef að menn ætla endur starta þessu kerfi aftur Af hverju lýðræðið hættu? Að því að þá sem sagt getur bara kapitalið keift sér aðgang að fjölmiðlum stjórnmálaflokkum og látið setja reglur á hérna löggjafarsamkundunum þannig að sloppið við að borga skatt eða borga lágmarksskatt og það er í raun og veru svona það sem að er held ég hlut af ástæðinu fyrir bæði þessum skringilu útkomum og kosningum undanfærið og sem gerir mig alveg einhver leiti bjarsýnan á hvernig heimurinn mun komast núna útrus af því að núna fá svo margir hérna uppvakninguna af því að þeir sjá í kófinu eða þeir kom út úr kófinu að hérna þú veist, hér kapitalíska land Bandaríkin það sem var með $250 atvinnuleysisbætur á viku þeir bættu bara við þú veist, $600 á viku Já, í ríkis styrk Bind frá ríkinu, já. Og núna er það lækkað inn í 400 sko. En þú veist, þeir tvö, þreföldu Já, ég held allan að þú þurfur að vera mjög þrjóskur til að reyna að halda því fram að kapitalismin útíman sé ekki ríkisstyrktur Nei, og sko, hann varð áður Ég veit það var þannig að fólki sem vann hjá Walmart á lægstu laununum á lágmarslaunum, að það þurfti að fá matarmiða Einmitt. Frá ríkinu, sem launin voru svo lág að það dugði ekki til að Já, og svo bætast alls konar hlutir inn í þetta eins og bara hérna, einkavætt fangelsi er að veita vinnu til öflugustu fyrirtækjana á lágmarslaunum og alls konar Þú veist að hlutabréf í einkareknum fangelsunum fóru upp þegar Trump var kosinn Já. En mér langaði aðeins að fara lengri í þessa pælingu svona aðeins af því ég er sjálfur ofta að reyna að ná utan um þetta með peninga og peninga sem verðmæti og mæling á verðmætum Og einhvern á þegar peningar byrja að þá er það þannig að við erum með bara eitthvað gullfót eða eitthvað. Það er eitthvað verðmæti á bak við peningin eða eitthvað þannig. En síðan alltaf byrjar þessi hérna spákaupmennska og bankarnir fara að lána meira og alls konar. Ég veit ekki, ég var eitthvað hlust á, veistu hver Alan Watts er, gamli heimspekingurinn. Hérna, hann kom eitthvað tíðan með dæmisögu þar sem hann sagði og gefum okkur að peningar heimsins séu byggðir á gulli. Sem er átt að vera einu sinni en er ekki lengur það er löngu frá út um gluggann en segjum nú sem svo það sé svo les og gullið er allt geymt á Kyrrahafseyju og Kyrrahafseyjun er bara rosa mikið gull og þar er bara það sem er á bak við peningakerfi heimsins svo er peningakerfi heimsins bara rúlla í 10 ár og gullið er geymt þarna svo er búið að ganga mjög vel og seðlabankastjórar heimsins segja við ætlum að taka hérna góða helgi með eiginkonum okkar og börnum og fara niður á Kyrrahafseyjuna og við kíkjum á gullforðann í leiðinni svo mæta þeir þarna neyrir og hitta gæjan sem er í sjáum að geyma gullið og hann segir við og heyrðu, ég með svolítið slæma fréttir að það urðu hræðilega náttúru hann farið fyrir 5 árum, það er ekkit gull breytti það einhver peningakerfið það er að segja mælieiningin hélt áfram að sörkjuleita og þú verðmætum verið löngu farin sko. Já, en það byggir á gömlu hugmyndunum að peningar séu verðmæti sjálfum sér og eða hvert er verðmæti gulls og gull er áskalega gagnslítið Já, en ég segi hugmyndun okkar að peningar séu einhver svona fasti Er hún ekki rosalega úrelt? Jú, ég meina peningar eru hugmynd sem er búin til af okkur og þeir byggjast á trausti og þeir hafa ríki á bakvið sig til þess að þú getir borgað síðan skatt fyrir ég hérna þegar ég var úti í bjóð í útlöndum áður en að bankabólan sprakk þá var ég spurður af svona
mér eldri mönnum hérna rosalega gengur vel hjá ykkur þann á Íslandi með þessa banka og hvað koma allir þessi peningar? Hvað það að græða svona mikið á fiskinum eða hérna eða er áliðnaðurinn svona hvað þú veist og þú getur alveg eins hérna verið að tala við hérna unglingin eða eins og já ég meina hvernig var hægt að búa til bankakerfi sem var 12 sinnum landsframleiðsla? Einmitt. Það er sko meginn að þú bara tekur að láni einmitt. Úr útlöndum og bankarnir bjuggu til þessa peninga sjálfur með útlánunum. Þeir bara dældu út útlánum stækkuðu efnahagsreikningi sinn og það var bara froða. Það var ekki raunverulegt á bakvið það. En menn trúðu á eitthvað inn í framtíðina með því. Þetta gátu við síðan núllstillt hérna við afskrifuðum þetta letum útlendingarna taka höggið af þessu tappa megnun af þessu en það sem við erum í núna er allt annað af því að núna er það erum við ekki bankakerfi sem er að margfaldast heldur hérna ríkisskuldinnar en það er ríki sem getur búið til þessa peninga gegnum Seðlabankann og kjarnin er bara á bakvið það getur við síðan búið til verðmæti saman til þess að standa undir þessu til þess að en hvað stendur Ísland ef við erum að tala verðmæti að því nú væri voðalega æskilegt ef að annar stærsti atvinnuvegur Íslands væri að við varum með Spotify hérna eða Amazon eða eitthvað hvað stendur land sem treystir á að flytja út hrávöru og ferðamanniðina það ekki drauma staða til að vera í núna Nei, þetta eru þeir tveir svona geirar í heiminu sem hafa farið illa út úr kófunu en hins vegar eru við ekki eins og flest þau lönd sem eru í ferðaþjónustu eða í hrávöruframleiðslu að þau eru flest fátækt við erum bara drullu ríkt land Er engin hætta að við förum í fátækt? Það fer eftir hvernig við spilum úr þessu sko. Við erum bara pínlítið þorp Einmitt. Og við erum ógeðslega rík sem land, mér af önnur lönd við erum bara í topp 2-3% síðan er það bara pólitískt úrlausnarefni hvernig við ætlum að deila þeim auð meðal okkar hvernig við ætlum að skattleggja og deila kostnaðinum og gæðunum af því að búa eina saman. Einmitt. Er ekki eitthvað skakkt við það einmitt? Ég hef oft verið spurður að því þegar ég hef verið á ferðalögum í útlöndum. Þá hef stundum sagt frá Íslandi að við veiðum hérna fisk sem að ég er nú ekki með töluna nákvæmlega geti fætt 10 milljón manns, við erum með rosa mikið af ókeypis orku og svo erum við líka komið ferðamanninn að þá spurja allir þið hljótu öll að vera bara rosa rík. Eins og Sameinuðu arabísku furstadæmin eða Katar eða eitthvað og þá segi ég nei, það rosa mikið af fólki á Íslandi sem á erfitt með að borga reikninga. Fólki finnst það mjög furðulegt. Já, já. En það bara því við ákváðum að hafa þetta svona, að sumir fá hérna aðgangað auðlindunum okkar, mjög ódýrt, og hérna borga margfalt meira fyrir það í öðrum löndum eða versmiður sem að bara borga okkur fyrir rafmagni eftir í hvernig þau selja sitt ráfni og svo kannski loka þær bara Þurfum við ekki sem samfélag að fara í bara grundvallar umræðu þessi mál? Jú, það er augljóst af sérstaklega núna kófinu og þegar að hérna það þarf að fara að hugsa hvernig á að borga það tilbaka að því að við erum svo rosalega rík af auðlindum við erum með alveg unik hérna, einstakt lífeyriskerfi í heiminum við og hollendingar sem erum við 5.300 miljarða í lífeyriskerfi margfaldar landsframleiðsla sem er bara þetta reka ríki eða mörgu sinnum mörg ári röð fyrir og, hérna, og við erum með sko, hérna, rosalega gjaldeyrisforða sem Seðlabankinn passar upp á fyrir okkur sem við byggðum upp þó í bólunni það var þó það góða, það voru nú raddir sem vildu minka hennan forða hérna undanfærin ár og ég var hérna að reyna malda í móin á móti því af því að þetta er forði erlendri minn en ekki okkar og svo vorum við með háa vexti hérna þegar heimurinn var með lága vexti
öll síðustu ár og það er náttúrulega skilar sér í vasan til þín í lífeyrissjóðunum þínum en kostar þig í húsnæðislánum þínum þannig að þetta er bara svona hérna annarkvort val eða ekki val kerfi sem við byggjum upp og hérna og við þurfum að skoða þetta náttúrulega bara í heild held ég núna og við erum núna komin með vextina nýr 1% eins og er miklu nær öðrum löndum sem eru kannski 0,1% en það var kannski það sem gleymdist bæði fiskurinn orkan álið og ferðamanninarinn er að og það gerðist raunum verður við að við göngum inn í evrópska efnahagssvæðið að við erum bara alþjóðavæddum heimi einmitt. Og peningarnir flæða á milli landa og ferðamenn eða fólkið hérna vörurnar og þess vegna getum við ekki einangra okkur í einhverjum gömlum hugmyndum eða Nei. Haldið að við sleppum við Mér finnst það vera svona einhvern veginn Æ, við lísta ekki alveg á það núna, ég var með Sigursteinn Másunundum daginn og við vorum svona að tala þetta einhvern veginn, þess að hugmyndum bara, við erum bara rík, við getum bara lokað okkur af, það er rosalega mikil skammtíma hugsun, sko. Já. Að halda það sé eitthvað laust. Ég held að það sé ekki hægt, sko, heimurinn er, þetta hangir náttúrulega saman, sko, hérna, kapitalismin eða nýfrjálsíkjuvæðingin og alþjóðavæðingin en aftur það eru sum lönd sem vilja núna fara í einangrunarstefnu það er mistökin sem voru gerði í kreppunni miklu að þá gátu hvert land fara að loka sig af setja tolla og bara hver framleiti sína bíla og ég meina við vorum bara með lötur að því við seldum fisk og ull til Rússlands og fengum við og það voru einhver nefnd sem fór bara að skipti Er það ekki eina leiðin okkar útrús að heimurinn allur sé samstíga í einhvern veginn það heimskulegasta fyrir okkur öll væri að fara eina okkur kort í sínu hotni og halda að við getum átt við þetta án þess að vera með, í leiði með hinn og það aftur afhjúpar veiran, ég meina við getum ekkert hérna fengið okkur fínasta bóluefni eða dýrasta eða að loka okkur af þegar ef hún er að poppa upp í Indlandi eða einhvern annars staðar, þá mun hún koma og þess vegna er rosalega fallegt að sjá í raun og veru bæði í vísindasamfélaginu þróun á lifjónum og í á svona hinnu stjórnmálalega level milli landa samvinnu að ekki að láta einhver lönd verða út undan. Síðan erum við náttúrulega með einhverja svona póla og svona skrýtna kalla sem stýra sumum löndum sem að hérna mynda einhvers konar polariseringu og það hefur áhrif á hvernig þetta þróast. Ég meina verður forseti Bandaríkjanna kosinn áfram eða ekki hvað gerist með Kína en það er sko Er að verða svo ég sletti shift núna eftir COVID í sko eru Bandaríkin í fyrsta skipti í ofboðslega langan tíma að horfa á þann möguleika þeir verði ekki stórveldi heimsins eftir x langan tíma að Kína sé bara að fara fram úr það mjög margt sem bendir til þess að Bandaríkin sé að tapa ég er búin að tapa á mörgum sviðum svona sínu leiðtogasæti hins vegar er Bandaríski Seðlabankinn algjörlega búin að halda uppi fjármálakerfinu allan heim af því það er svona það sem kallaði World Reserve Currency, það er myntin sem er notuð í meirum en öllum viðskiptum Vill heimur það endalaust? Nei, Kínverjar hafa lengi viljað að gera sína mynt að meiri, ég meina evran er náttúrulega stofnuð að hluta til sem myntið í mótvægi við þetta og Evrópusambandið sé ég vera styrkjast mjög Hvað myndir þú segja því mér persónulega finnst einhvern veginn eins og Ísland, að því veist, við erum dáldu oft einhverju svona kóragar og viljum vera að gera eitthvað ein eins og til dæmis bara núna, ég veit að þú ert ekki sóttvarnarlæknir og svona, en með sóttvarnaraðgerir mér finnst við ekki alveg vera bara heyrðu, eigum við ekki bara vera dáldu í liði með Evróp, þó við séum eiga eigum við ekki bara svolítið, að því mér finnst að mörguleiti Evróp að vera svolítið að svona stemningin er svolítið eins og Evróp ætla að gera þetta aðeins saman og þá spurning, viljum við ekki vera með í því Jó, ef þú spyr mig, ég er náttúrulega Evrópusinni og búin að vera hérna Já, ég er meðan við stöðum einhvern veginn þar að segja svona kúrekaskapur að við getum einhvern veginn verið dálítið ein Já, og svo fljótum við nú með sko, við og norðmenn fáum að vera með í innkaupunum til dæmis á bóluefninu með Evrópusambandinu hérna. En ég held sko að, og við höfum fengið að fljóta rosalega mikið með
í mjög mörgu en ég held að sko núna líka þegar við sjáum með Brexitið ef að það gengur nú eftir það eru stóraukna líkur á núna að Brexitið verði ekkert okay. sko, út af ruglunum sem í gangi þar ég er ekki að spá fyrir það en það gæti allt eins gerst allt getur í raun og verið gerst á svona tímum eins og núna og hérna og þar er líka einhver svona hérna skrýtin kallsins stjórnar landinu og einna fólki er búið að skipta skoðun í landinu og en allavega að aftur fyrir COVID eftir Brexit að þá var ég með ágjör af því að við myndum geta einangrast út eins og þeir og þess vegna held ég að það verði að taka þá umræði aftur fljótlega með okkur í Evrópu að því að annarkvort er maður með í klúbnum eða maður er ekki með í honum er svolítið það sem er að gerast í heim núna og ég held að þurfa ekki endilega að vera eitthvað eitt land sem tæki við sem leiðtoginn af Bandaríkjunum heldur meira er það það verða kannski tveir eða þrír eða fjóri Já. Pólar þú veist, en viljum við vera með þú veist, ameríska pólnum eða Bandaríkjunum Kína kínverska pólnum eða, já, eða eitthvað svona í lokin að því þú ert að tala bara svolítið stóru myndina, nýfrálsíkjuna hvað að taka við, hvað finnst þér bara svona sem fræðimann að umræðan efnahagsmál er svo oft lítið á því að það eru stjórnmálamenn sem eru stutt við völd og þeir eru bara einhvern veginn að gera það sem það er ekki oft verið að horfa á hvað ætlum við nú að vera eftir 20 ár ætlum við að fara í einhverja stefnumótu núna sem við sniðum fyrir árið 2050 Já sko, það er náttúrulega það eins og bara núna umræðanum bara ætlum við bara að láta þetta vera einhvern veginn eða ætlum við að ákveða í hvað áttu viljum fara sko, það er eitt sem gerist í svona krísum ég meina, og er alveg þekkt ég meina, þegar játtjaldi fjall þá ákvaðu finnar að bara satsa á menntun og stígvélja og dekkja framleiðandi Nokia varða hátækni síma framleiðandi Nokia sem er núna reyndar ekki til því eigum Microsoft og það er alþekkt frá líka ef maður skoðar Suður Kóreu eða ég tekki slatta fólki sem hefur skrifað doktorsrit gerður svona í varðandi nýsköpun og tækniþróun og að það byggist á af hverju til dæmis Samsung til í Suður-Kóreu og það er svolítið sambærileg við söguna Finnlandi, það er að segja, menn ákveða einhvers konar atvinnu stefnu þetta er búið að vera bannorð hérna í okkar heimsluta Emme. Og að vera álítið einhvers konar forræðisíkja eða slæm en sko það er ákveðið svona misræmi í því að vera með rosalega stórt háskólakerfi og opin aðgangi háskóla og vera menntafullt að háskólamenntuðu fólki og byggja síðan upp ferðaþjónustu sem að er bara krefst ómenntaðs vinnuafls mjög mikið eða byggja upp eina álverksmiðuna enn af því að hérna og síðan eru útlendingar sem vinna í versmiðunni. En hver er laus, hvað, því oft veltur sem fyrir mér að hérna að vísu gaman að vera komið með eins og fjölmiðil hér þar sem að maður hefur nægan tíma og svona að því fjölmiðil að vinna í svo miklu hraða og það er bara dagurinn í dag. Stjórnmálin vinna í miklu hraða og það er kannski ekki dagurinn í dag en það er bara þetta kjörtímabil. Það veldur í dálítið að við getum kannski ekki verið að taka einhverja svona grundvallar umræðu af einhverju viti. Já, en við verðum að gera það. Já, en hvernig sérðu fyrir þér að það geti átt sér stað? Að því stjórnmálmennir eru bara pæljan og kjörum næsta maí, skilur við. Já, ég hef nú, sko, ég hef... Og við meiri trú á þeim en það. Ég hef trú á ungu kynslóðinni sem er að koma. Sem er ekki að, þú veist, ég sé núna fullt af einhverjum stjórnmálmennum að skrifa greinar í Mokkan, skilur við. Ég hætti að lesa Mokkan 2008 og ég, en það er einhvern veginn álitið sem einhver... Það er eins og Logi Bergmann sagði við mig hérna í viðtalinu, hann sagði að ég er að lesa stundum greinar í Mokkanum eftir eitthvað sem var alveg til vinstri og alveg til hægri og ég get ekki séð munin og greinunum þeirra núna því þeir eru báðir svo íhaldsamir. Já. Það bara ævi starfið þeirra, þeir eru bara alveg sammála árið 2020. Já, ég meina, og sko, það sem ekki... Börnunum allavega mínum var kennt í skólakerfinu í Skandinavíu sem þau gengu ég bjó í tveimur löndum þar það heitir sjálfkritík þar sé ég að þú þetta gagnrýna heimildirnar sem þú lestur og ég meina það er mjög
auðvelt að hérna sjá af fjölmiðlaflórun á Íslandi að hún rekin af með miklu tapi af einhvers konar hagsmuna öflum og það verður náttúrulega fólk að kenna börnunum sínum að það sem að birtist í fjölmiðlum í eigu ákveðina hagsmuna og bara hlýtur er náttúrulega að meðast við það hvaða hagsmuna þeir eru að gæta og það ég tek undir með þér, er það ekki óbúslega jákvæð þróun og svo koma svona miðlar eins og þessi á unga kynslóðin þú ert ekki lengur með sömu stjórntæki til að setja upplýsingar í fólk af því þetta bara allt galopið og unga fólkið bara verða býstna gott í að ná sér í sínar upplýsingar og réttar upplýsingar og það kann þetta bara það ekki hægt að mata það af einhverju vitleysu. Nei, ég held að og þess vegna held ég að sko stjórnmálin verði að fylgja með. Ég veit ekki hvort það komi nýr flokkur ungs fólks eða hvað en hérna en sko nú ég komin langt út fyrir mitt svið. Ég ekki í pólitík en ég held að sé samt sko ég sagði stóru mynd áhugavert að pæla því alveg eins og sko menntakerfið er að fara í gegnum gífurlega umbyltingu núna. Meina háskóla umhverfið er að þú veist aftur núna er allir fyrir kollega mínir að taka upp fyrirlestrana sína og setja yfir og ég var í New York í kennslusal sem var tekin upp með þremur kameramönnum fyrirlestur 2012 sem er búin að vera á Coursera sem er svona múk hérna síðan 2013 kliftur niður, settar inn krossa spurningar inn í, þú veist bútað niður þetta var ég að kenna hérna 2014 til 2018 besti fyrirlestur í heimi í staðum fyrir að ég sé að þylja upp einhvern fyrirlestur og þetta er hérna nútímalega kennslubók í staðum fyrir að vera með einhver ameríska kennslubók sem allir að nemendur horfa á góðan fyrirlestra sem eru til á netinu heima koma síðan hins vegar og verða að koma í samfélagið í akademíuna í umræðunar sem er bara eins og ég lærði heimspeki á sínum tíma maður er í 12 til 15 manna hóp og það sem maður lærir hver á öðrum og þá er þetta að tengja þessa fyrirlestra þó þeir hafi verið teknir upp fyrir 10 árum við greinar úr Financial Times í dag að því að efnið er vel uppbyggt og útfært og vandamálin eru mörg þau sömu þó að það til þess að verða aktuelt þá er maður ekki að miða við Evrókrísuna 2010 sem er inn í fyrirlestrunum heldur er bara komin önnur krísa núna lánveitingar til ríkis fyrirtækja í Asíu í dólar og þá læra nemendur líka að lesa nútíma fjölmiðla eins og Financial Times og tengja við fræðin sem við lesa úr gömlum klassískum textum og nýrri bókum og online fyrirlestri í umræðatíma. Þetta er bara bylting í menntakerfinu sem að og ég held að fullt af hérna snjöllum nemum eru bara sjálfur að ná sér í efni á netinu utan úr heimi og sníða sér sitt fræðslöfni alveg eins og podcast eru að taka við af og hljóðbækur fyrir sem þannig að þetta er bara við lifum áhugaverðum tímum mjög og það sér ekki fyrir endan að því hvernig endar en svona umræðu podcast nýir miðlar sem þurfi ekki að verða að einhverjum stórum miðlum heldur getur verið samsafna mörgum litlum, ég meina þetta er að gerast ég meina stærsti fjölmiðl ég held ég geti leif mér að segja eiginlega stærsti fjölmiðl heims í dag það er podcast þar sem að Joe Rogan hann fær, það veit engin tölunar þetta er 150-200 milljón download á mánuði og þetta er bara eitt stúdíu þar sem er maður að tala við aðra einstaklinga þetta er náttúrulega bara bylting þannig að það er að verða byltingar í mjög mörgu og við kannski hérna við verðum að sjá hvað gerist með efnahinn, hvort að við séum á leiðin inn í eitthvað nýtt kerfi Já, það er að teiknast upp fyrir framan okkur en við vitum ekki alveg hérna, hvernig húsi mun líti út ég fæði aftur í þáttinn þegar teikningu verður komin aðeins lengra Já, endilega Æðislega að fá þig. Gaman að koma til þín.